Sat niroha Sai pasere maroham taboloko Tois nirohai Jala taboloko masih rohata Elate al-hosawi Satu kinano di Asia ngano Magabeo hamalapon hamorao ibadoi sude Ai guru di ibana langit taro Lepe ditahi Akajol mai Rohanado nasa Sai pasere maroham taboloko Tois nirohai Jala taboloko masih rohata Elate al-hosawi Satu kinaro di Asia ngano
kuasa. Mauliate godang ma di pasahat rohanami sian panitia dohot sian trio ama HKBP Cimanggis dihamu amang inang nang disude di anak nami naposo bulung dohot remaja nang di majelis gereja nami. Setuhat tama nama nambai pasu-pasu dohot hahi pason bahkan rejeki disude kita amang inang. Oma penampilan sian trio ama HKBP Cimanggis, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Salam, andorang sota mulai ibadah, jumulo mahita martang yang nahohom di bagasan rohata, martang yang mahita. Amin. Marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori mangulu do binahen ni parsihotonna marhapor siaon. Alai anggo dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya.
debata amanami pardengkan basa na sumurung na marpungu dohami di son mangido tuho siyan nasa rohanami say tabay mahapor siyaon nami jala pargogoy hami asa tarulahon hami parangin na denggan songon na pinangido ni roham siyan hami say ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon hamu mapatik ni debata ima patik palimahon sahatu patik pa sapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho jalaleleng mangulu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unak ko mamuno. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasyahon unak ko olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita siya Tuhan debata laho mangulahon na umbar tu patikne. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Mared dehita. Maju
Tato poti mado satta nagodangi itu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sese sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukun ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisaan ni dosata. Molo tu ngadong manang ise na mardosa adong do pangondianata diamai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alain dada holan taringot tu dosata. Dohod do taringot tu dosa ni saluhud portibion. Hasangapon ma di debata na di kinjang. Maret de mahita. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel diari minggon ima natar surat Rom bidusada ayat 10 sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring songonon ma hatana disi aidang nahuailahon barita nauli ai hagogon di debata doi paluahon nasa na porsea halak Jahudi jumolo dungi dohot do halak Junani. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mare dehita.
tindakon maha porsiautai songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinuwon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbandia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon da bernit di panguman ni si Lematus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pa mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia jaladong sadahuria na badia Uria hatau panhalak Kristen akan abadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabi kema endi pujian na sinorahon ni inahanna.
Tapai hut ma ting nama ragam di huriata nasa mingguan. Shalom, selamat hari Minggu madihita salhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di Minggu 10 Oktober 2024. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 20-hon dung Trinitatis. Lapatanna hasito lusadaon ni debata. Topik Minggu. Halak partigori mangolu do bahenon ni haporsiaonna. Na paduahon kelompok kor tu par minggu tanggal 20 Oktober 2024. Di pukul 7.30 ina Esther ama Huria NHKBP. Di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Sialom. Di pukul 10.07 remaja. Na patuluhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 15 Oktober 2024 sektor Korintus dibagas ni keluarga El Sinaga Boru Tabunan, sektor Judea keluarga S Pangaribuan Boru Marpaung, sektor kanan keluarga T Lumban Raja Boru Sidabalok, sektor Efesus keluarga JT Siahan Boru Siagian, sektor Galatia keluarga B Tambunan Boru Silitonga, sektor Filipi keluarga Nyonya Situa L Sihombing Boru Sidauruk. Di hari Rabu tanggal 16 Oktober 2024 di sektor Sion dibagas di keluarga Situa L Manalu Boru Si Majutak, Betania keluarga H Si Manjuntak Boru Si Hotang, Roma keluarga B Si Tohang Boru Manalu, Nasaret Amsari Sitopul, Kolose Mangulon. Di sektor Bethlehem dibagas ni keluarga El Siburian Boru Pasaribu. Alamat tabereng ma di acara na tatiup. Napapaton penampilan kreativitas dalam rangka pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka pesta Gotilon di Minggu Tasadarion di kebaktian Pitu 30 dohot di pukul 10 WIB. Kreativitas sian artis punguan ama. Jala di Minggu naro di ibadah pukul 7.30 WIB. Kreativitas sian seksi konsumsi dohot di pukul 10. Kreativitas sian gabungan seksi lelang dohot perlengkapan. Napalimahon pembentukan penitia Natal umum. Di hari Minggu sadaro di pukul 10 sia WIB. Patupaun ni huriata do pembentukan penitia Natal umum. Ima nasian sektor Filipi dohot sian sektor Kolose. Pinangido ma turuas dohot perhalado nasian sektor Filipi dohot Kolose. Asaroma mad dohotisa. Napanopon konven pangulan nakoktiki. Di hari Senin tanggal 14 Oktober 2024. Di Patupado konven pangulan nakoktiki na adong di HKBP Distrik 20 Deposkap. Maringanan di HKBP Depok Sada mulai pukul sia WIB. Namangihut ibadah bulanan Komisi Parapuan PGIS. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober, di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024. Di Patupado di Huriaton ibadah bulanan Komisi Parapuan PGIS na nidohotan ni Parapuan na Rosian Akka Gereja na adong di Depokon mulai pukul 10 WIB. Napawaluhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober nanengro patupaut tado pilihan amplop diakoni sosial Huria. Tapatupa di pilihan napaduahon. Napasiahon titing merbagas, titing perjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Agung Rumah Butar. Anak ni halak amata Joslen Rumah Butar. Tubuh ni halak inata Nurlina Boru Pajaitan. Alamat
Gang Masjid RT 03 RW 07 nomor 10 Sisalak Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Kolose. Dohot Orwana Repiana Des Maria Sinabela Boruni Halak Amata Rekdin Sinabela Tubuni Halak Inata Erlida Boru Siadari. Alamat Jalan Setia Bakti RT 02 RW 06 Kelurahan Curug Cimanggis Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Efesus. Tarpasu-pasu hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Napa 10-hon sosialisasi panitia pesta gotilon. Di minggu sadario di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10 wib. Dung sipul majahatit tingon tangi honotama sosialisasi pelaksanaan ni pesta gotilon ni huriata. Ima na pinasahat ni panitia pesta gotilon dohot tahun oi kumene inklusif. Napa 10 sadahon ruas namoding. Nunga jumolo marujungolo sahalak ama sian tonga-tonga ni huriata. Ima amata manahan si manulang. Tubuh di tanggal 10 Februari tahun 1940 moding di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024. Tutup usia 76 tahun 8 bulan. Nahi nabaluhon ni inata Rosna Borumunte sian sektor Kolose. Tatangyakon ma anggiat tumibu tarapol rohani sudi keluarga na tininggal honna. Na mangihut torop ni ruas nama dohoti perminggu tanggal 6 Oktober 2024 godang na 886 halak. Ruas nama ulang tahun kelahiran 35 halak, ulang tahun pernikahan tolu keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 7 Oktober 1 tanggal 10 Oktober 2024. Hatani debata napasi kopon las ni rohamuna. Tarsurat di Pesalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham. Pilihan iuran diakoni sosial huria. Toropna pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di Bagasan Minggon godang na tulu kakak jumlah Rp550.000. Pilihan bulanan torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di Bagasan Minggon sada kepala keluarga Rp100.000. Moliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Oktober 2024. Tuaka na pasahat naso pasahat tu dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Keuangan huria 6.515.700 rupiah. Pembangunan 3.300.725 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.060.075 rupiah. Jumlah 16.876.500 rupiah. Molutung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu perhalado radedo hami peninggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta ma piliani bain sangap di guarna partikianon hupasatami ma tu penitia pesta gotilon dohot tahun oikumene inklusif. Shalom. Saya dinai nahu parsangapi kami amang padita uluan nami padita tapubulun suang songoni amang inang parhadado nami
mangiu ma muse tehe sude ruas ni HKBP Cimanggis na taha holong yon. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Pesta gotilon nanaing tapatupa nunga lam jonok tikina ima di tanggal 10 November nanaing roon. Jala kepanitiaan naung terbentuk nga hurang lubi opak bulan mardalan. Jadi disaliling na opak bulan non nga mardalan progres ni kepanitiaan ni ima aka na papungudana dot aka nanaing menyusun aka program-program nanaik tapatupa di tanggal 10 mendatang. Jadi alani amang asa lamar topi manian aka progres ni kepanitiaan non. Jadi sonari pe naing pasaton nami ma informasi sebagai bentuk sosialisasi. Na parjolo pesta gotilot tahun ima pesta gotilon tahun oi kumene eksklusif tapatupa di tanggal 10 November maringanan di gereja tahun. Jadi dang di luar teh jala hirim dorohanami pasahaton ala ngatoro perluas tahun di waktu-waktu mendatang rak martangia kita amang. Asa buinya tapatupon diinganan na lebih balga alana dak pola masalah itu aturan ni HKBP on. Adonggo HKBP na asing patupahon akka di gedung. Jadi tangyang mas tangyang kita asalam tubuh ma akka pacarian di hita ganup huria ni HKBP Resort Cimanggis on. Goar ni atau tema ni pesta gotilota na naik tapatupa takas do wadaro kami di sepandukon ima mangalehon nang pehurangan. Wado mangalehon nang pehurangan tersurat mai di sada raja-raja 10 pitu ayat pitu sampai 10 nom. Jadi mengidu kami ngau pak bulan nudison terpampang atip BH adong do penaso majaha aha tersurat di sada raja-rajai bamber pengidu kami asa tajaman non yang di Jawa teh asa taboto arti ni tema mangalehon nakpe huranganon. Jala subtemana jemaat HKBP Cimanggis semakin bersungguh-sungguh memberi dari apa yang ada padanya dengan hati yang rela dan penuh syukur berdasarkan pemberian Tuhan yang telah diterima. Mangihu mamuse aka rangkaian kegiatan naung hu patu pahami panitia ngamerdalan sude aka kreasi kegiatan imana naing tapatupa sehubungan na papungodana nga dimulai dibuka sian kreasi nani patupa ni amang padita sian aka parhaladu tiap sektor sekolah minggu dohot mangihu masonari sian aka kepanitiaan jala tutupon nami man nontong sian kreasi ni amang padita. Jadi harap rohanami yang manginang di panupakyota manupaki maita tuga reja tahun marhide aka kreasi dot aka kegiatan na pinatupan ni panitia aka ragam ni bentuk bapungudana hupatu pahami do penjualan lelang petak adong do penaso apala takas marbinoto taringot tuson adong go rupa-rupa ni lelang makanan na naik patupa horta jala naung tapatupa marhite aka panitia di sektor tabi ima songon saksang pinadar panggang arsik buah dot lomang mulia tema di Tuhan mulia tema di hita ruas HKBP Cimanggis tiap-tiap sektor ala adonggo target hubaik kami di tiap-tiap sektor 5 lelang makanan jala nungasik kop biona panginang mulia tema di Tuhan alai merpengidua kami petak adong dope
nanaing manuhor lelang terbuka dope alana adonggo beberapa sektor sampai naung pitu walu alana target nami 5 ngadong songoni jadi terbuka dope hami di Panupakyo Muna di pesta tahun jala taringot tu penjualan lelangon odon notong lau lelakonota di hari H jala boy dotong pesanon ni ruas akadisude jenis ni lelangon jala pasahaton nami manop panitiai melalui seksi lelang tu ruas naung memesan di hari pesta mendatang. Ate amanginang ate, jai bapesak kamu masih sonari gudang-gudang ate. Torok dohita ruasnya ke BPC Manggison. Masalah argana boy ma apalah dipatakasan non tu kepanitiaan Natal di sektorna masing-masing. Adong muse hu baik kami penjualan lelang ulos. Adong dua jenis ulos na hubek kami. Adong go ulos bordir dot ulos polos ngatar somalon tabain. Alai mangido hami manginang. Bolo boy nian, ganuk manian ruas ni haka BPC Manggison adong ulos na masing-masing tiap keluarga namar logo haka BPC Manggis. Bolo adong aka kegiatan di gereja, boy matok tapakai kan, asa songon na darida haka BPC Manggisi. Jala di naung adong aka ulos naung marlogo, badi pesa matong muse ulos na polos kan. Alana ulos na poloson, ba di samping aka dalan Panupahyo tu gereja ta, boy do pakyot taon. Di ulaun adat nanaing tak adopi. Hati amanginang ate, harap rohanami. Adong do musehu patu pahami penjualan lelang panggung. Jadi ise nanaing maredan no di hari H, boy ma memesan panggung. Hargana amanginang 500.000 sa 5 redde. Mungkin adong do ramad dokon ngamarede ma bayar muse. Jalan Panupahyo de yamang. Ate amanginang tu gereja ta. Dungi muse, adong do hu baik kami penjualan pin HKBP, hargana 100.000 per pieces. Harap rohanami tong, terutama dia ke amang inang, atarna ringgas merjas, uli maun, di soloto di jasate, harap rohanami amang inang, ngau cetak kami 50 pieces. Molo hurang dope non, boy dope cetak kota muse. Tabanate amang inang ate, 100.000 marganion, pin HKBP. Na mangihu muse penjualan lukisan. Penjualan lukisan ope nunga merdalan. Mulai ate madi Tuhan ngalaku piga-piga. Adong lukisan kampas argana 4.500.000. Ngatong nalakon. Adong muse lukisan ni Tuhan Yesus tong kampas argana 2.500.000. Adong ko muse lukisan asli repro 1.250.000. Ba muliate mari Tuhan ope nga hampir sudah adong nalaku. Alay Arab dope rohanami. Asa adong nian hiasan di jabut tabe akana aha ba dalan di Panupahyon ba tape sama eta tu hormai te amanginang ate. Arab do rohanami panitia. Di samping lukisan non adong go lukisan pemandangan. Alay anggo lukisan pemandangan songon nian khusus doon lelangota di hari H mendatang. Masalah argana non padaron ni juru lelang menoni di hari H ti amanginang ate. Ta siap puma aka rohatta lau mengikuti aka lelang-lelang nanaing tapatupan no di hari H. Alay anggo taringot tongon lukisan kampasi sinak kaning ipe baynon nami bay sebagai materi lelang Amerika di hari H. Adong kon non dison pemenang pertama, kedua dan ketiga. Sudah do dapotan nih. Jarap rohanami di pelaksanaan non ria mahita sudah mengikuti pesta tayat yang manginang ate. Babar pengiduan sian awal satu akhir badingga manet tayhuti. Unang termula kita kecuali kadong na keperluan na arjen. Kita do na patu pahonon
kita do nama bayon asa dinggan berlangsung do meriah. Nama ngihuk muse songon kupon ope nunga dinggan merdalan muliate madi Tuhan sudah do sektor ganup berpartisipasi manuhor kupon nahu patu pahamion alai amanginang tukpe adong target tu baik kami di sektor masing-masing jala inung sikop adong dope piga blok naik na solaku jarap situ tu dope rohanami asa talian ni rohata sian ias ni rohata bolo subuhi sa blok ba 10 lembar bolo subuhi 10 lembar 5 lembar asa habis ni aku potaya ate amanginang ate dalam perhitian manupahi garejata namangihu muse sakti doh celengan nunga hupadaro kami sian mulana di sosialisasi pertama harap dorohanami tabain celengan 2.000 per hari bolo sebulan berarti 10.000 jala sian terbentuk panitiaon satu hari kurang lebih 5 bulan mai ngahu pada rok kami nama saya kurang lebih 700 maya manginang jala di minggu-minggu mulayon nang Roma hami panitia dohot diurupi aka amang inang parhalado tu bagasta masing-masing jadi merpangido kami amang panitia tuhamu iya semarohamu majalo panitia nanaing majuk pangihamu tu ganup bagas muna masing-masing ati amang inang ate jala pasat tamu ma ahana naik pasato mu sian ias niroha sian las niroha jalana terakhir tonggo hubaik kami sada amplop keluarga untuk pesta gotilonon jalopian non mungkin di mingguan pasaton nami maun marhiti akka panitia na di sektor masing-masing tu tiap-tiap keluarga jala adong kuisi tarsuratan non goarni keluarga dot sektor badinggamannya tasurati goarni keluarga ta dot sektor ta manang nasadia pe nabuy ta pasat sian las ni roha sian nani pasat ni pasu-pasu tuwati ta dinggan nya tasurati jala ta pasa manoni di hari ha di tiki acara ibadah songon di papungu pelian songon ni maju amang nabuy hupadarhami sebagai sosialisasi apalagi di partikion Tuhan ma nama masuk-masuk ita saluitna muliate ma butima Tabe kema ende puji-pujian na sinuarahan ni punguan amani huriata.
Barede mahita, uhud ma tapapungu peliata, kantong 1A dohot 1B. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajaloma barita nauli hatani debata di parsaurata di minggu sadarion. Dienet sian buku Habakuk biddu 2 ayat sada rodi ayat 4 takasma tapahut-ihut songonoma hatana disi. Di atas panatapakku doa ujongjong, jala tidak ngau tu partano batoan, jala manatap natapau mernida manang aha sidohonon natuau, jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Jadi ninna Jahoba mangalusiau, suraton ma pangukaponi, jala uhir honto akabatu panuratan, asata kastar jaha nang pamulus.
Ai taringot tutik kisogok dope pangukaponi. Jala hapogan mariahi ujung jaladang margabus. Tung surape lumeba, say pay may mamay, ay say narodo sugot, dang tagamon tartading. Idama natealdo ibana, dang tigor rohana di bagasan, alay anggo halak partigori, manguludo binahen ni parsihoho na marhapor seaon. Ido sahana. Hurian na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di tahun 2020 tolu na salpo, adong sahalak na margoar wira purba, menciptahu sada lagu na didehon istri na sadiri, margoar Anis Gea. Di bulan April, lagu dirilis, Peter gabe viral, gabe trending di YouTube, penonton nangas langsung mencapai 6 juta viewers, 6 juta penonton. Jadi gudang diperbincangkan akan netizen Edeon. Di Ede adong diliriki di do adigando Tuhan marsang apau di ngoluki say holsoana sahatu diala kaki asa patuduon muda lana torang urupi sayurupi unang loa sau tupad deliani padao holsoki. Artinya kira-kira begini, kapankah Tuhan aku terhormat di kehidupanku? Aku mengeluh, sampai kemanakah langkahku agar Engkau menunjukkan jalan yang terang? Tolong bantu, jangan biarkan aku menjadi tawar hati. Idok ibana doa musai dilirik nai huula pe natolap huula, totong doau martangiang. Jadi hupikir Edeon boy songoni hatop booming manang viral, ala mewakili perasaan ni torop jolma. Godang do siak kitaon di posisi si songoni tonga-tonga ni si taonon pergumulan akatangi yang nasora maralus dungi tado ma Tuhan adiga dua rupamu Tuhan adiga do malum sahiton pasobomu nama au songonon hira-hira songonido dialog nisi panurirang Habakuk rabdohot debata boenota jaha di bidusada. Molona kaning ketua panitia pesta gotilon manuruhamu majaha sada raja-rajaon jahamu anodah lau mangatusi temai kan hutabay maju sada tugasmu na boy dope ali di jahan odah molo Habakukon otik do jahamu nano bidusada songod dia latar belakangna bidudua ngata jaha deba anno sabiduna ma biddu tulu hola tulu biddu do ibana ngetor sada kitab nata jaha aka amang inang takas molo tajaha sian mulai biddu sada on terjadi masa pelayanannya panurirang Habakukon ima di zaman ni pemerintahan Raja Yoyakim di Jehuda di Juda Israel Selatan. Itu sekitar tahun 605 sampai 601 sebelum Masehi. Hati-hati raja dohot aparatna bertindak lalim, jahat. Jadi raja dohot aparat namo mohan lam mamora alai rakyat lam marpogos. Terjadi penindasan. Di sido di doksi Habakuk di pasal sada ayat 2 sadia lelengon ali Jehovah berapa lama lagi ya Tuhan kok Tuhan diam saja melihat tindakan penindasan di Yehuda dan bagaimana ini Tuhan selanjutnya ima na disukuton si Habakuk Tuhan jawab sabar ho Habakuk husuru pe jolma laho manguhumi nasida na bertindak jahati. Saya akan suruh orang, kirim orang menghukum raja-raja yang lalim, aparat-aparat yang lalim yang menindas ini.
dikirim maanon orang Kasdim, orang Babel. Dung dikirim debata orang Kasdim, Roma musisi Habakukon, idok ibana kok tega si Tuhan membiarkan umat lain, bangsa lain menghancurkan umatmu sendiri. Buasa di loso, bangso perbegu, menguhumi, manorui, bangso nahina holongamon. Ay molo pe hupaido uhumammu, unang apalanyinian na menguhumi hamion ninna si Habakuk. Dung pesidung songoni diskusina dialog nadok debata, masuk ma tuturpuk jami taton, ima dibidu dua. Didok manatap-natap ma si Habakuk, paimahon alusni Jehovah. Jala dialusi Jehovah doi ibana marhite sada penglihatan manang pangukapon idona didoknai di ayat 2. Suraton ma pangukaponi jala uhirhon to akabatu panuratan asa takas terjaha nang pamulus. Jadi dialusi debatado suku-suku nisi Habakuki taringo tu boa saikon Kasdim disuruh laho manorui manguhumi halak Israel Selatan manang halak Juda. Intini alus ni debata sebenarnya ima na di ayat 4 bagian binakaning. Ai halak partigori manguludo binahen ni parsihohot na marhaporsial. Orang benar akan hidup oleh percayanya. Jadi molo pedi idaho songoni Habakuk husuru bangso perbegu laho manguhumi perjahati ingok emak anggo partigori mangulu do binahin ni parsihohokna unang pola ganggu roham molo tung parjaha pe husuru laho manguhumi nasida aka naung mangulahon najat di tonga-tonga di bangsok. Jadi halak partigor mangulu do binahin ni parsihohokna marhaporsiaun. Orang benar akan hidup oleh percayanya. Aka amangi nang ta posisi ho majo dirita nuaing gabe aka halak partigor. Mari menempatkan posisi kita di tempat sebagai orang benar. Sehingga bagi kita sekarang dikatakan, kita orang benar akan hidup oleh karena percayanya. Hita aka partigoron saina manguludo alani parsihohotata marhaporseal suku-sukun nan waing bohado amang nadidok na marsihohot marhaporseal songo dia do pataridahonon ningulu ni sasahalak didikididok ibana marsihohot di haporseal omma nalaho si tiruata kamanginang sia turbuhon adong tolu poin na boy hubuat hataridaan manang identifikasi ni songo dia do tanda-tanda ni sasahalak natardok marsihohot marhaporsial. Na perjolo ima manatap-natap Tuhatan ni debata. Jadi dia siaga terhadap firman Tuhan. Di ayat sada di dokdo songonon. Di atas panatapakku doau jongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap-natap ahu marnida manang aha sidohonon na tuau jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku manatap-natap do Habakuk taringot tu aha do hatani debata aha do alusna tu alu-alu na pinasahat ni si Habakukon. Jadi on martudu-tudu tungulu na marsigatung tu hatani debata. Jadi identifikasi na perjolo sahala na tardok marsihoho di haporsiaon nguluni ibana marsigatung Tuhatan ni debata. Marsigatung tu cara kerja ni debata. Bersandar pada caranya Tuhan. Jadi selalu siap menerima firman Tuhan. Tidak si Habakukon, mengapa harus Kasdim? Buasai ko bangso parbegu. Tapi tabereng majodaka manginang pangiduan nibana kan ngadialus. Pangiduan nanakaning Tuhan, wah pasobo mudo kaparjahato menindas, dungi roh Tuhani dia lusi, tenang maho, husuru pejol malaho menghukum nasida, ngaisuru ngaro halak Kasdim laho menghukum raja-raja dohot aparat na berlaku jahati, alai dohot cara kerjani Tuhan, menurut cara kerjani ibana,
Ido nang mabain si Habakukon suku-suku nu wasa songonon ala di etong ibana di ripu ibana ikut songon na di rohanai manian cara kerja nih debata di tonga-tonga nih nguluna amangin nang cara Tuhan menjawab doa itu adalah menurut kehendak bebasnya Tuhan seturut kehendak bebasnya. Di minggu-minggu nasalpu adong dosa ada sekolah nama bain open trip tu Gunung Selamet. Titiki mendaki halak itu Gunung Selamet, adong dona tersesat sada halak sian siswi SMK na di Semarang, margoar Naomi Daviola umur 17 tahun. Dia tersesat di Gunung Selamet. Itu terjadi 5 Oktober pas hari Sabtu. Mago do ibana 2 hari ibana tersesat di hutan di Gunung Selamaton. Dung dapot si Naomion selamat do ibana mangulu dapot. Dung dapot si Naomion diwawancarai me ibana. Bohado caramu bui bertahan jala bui ho turun majonok tu timsar ninna namanukuni matu si Naomi. Alus ni si Naomion menurutku sangat mencengangkan. Ido ibana, saya bisa bertahan dengan memakan roti sedikit demi sedikit sisa bekal yang ada di tasku. Kemudian, ini ibana, selama aku tersesat ini, fokusku dan doaku, Tuhan aku harus turun. Kebetulan si Naomi ini guru sekolah minggu. Jadi di rohana ima ikut turun doa, sogo ikut mengajar sekolah minggu. Saya tu sima lau rohani iba. Saya tu sima pikiran na. Jadi dang tuna tersesator lau rohana, dang tangis-tangis si bane si alai di rohana ikut turu doa, sogok mengajar sekolah minggu. Soni mai bana mengadupi ketersesatan naon, jala saya martangi yang iban. Paling menarik amang inang nanti boleh search videonya ada juga dia videoin. Adong matulu ekor burung majonok tu si Naomion 3 ekor. Dia seperti bersahut-sahutan 3 ekor ini. Dungi atik bohama terpos rohani si Naomion omma di huton. 3 ekor burung ini yang dia ikuti, dia dibawa naik katanya, terus dibawa turun lagi, dibawa naik, dibawa turun, ternyata jadi mendekat ke timsar. Burung ini yang menuntun dia sampai dekat dengan timsar. Saya percaya itu cara Tuhan menolong dia melalui 3 ekor burung ini. Asama lua ibang. Jadi tabereng ma aka amang inang bahwa debata memiliki caranya tersendiri untuk menolong umatnya yang berseru kepadanya. Alani ido asa tardok hita kana marsihoho di bagasan hapor siaon naing do siaga hita di hatana. Kita senantiasa mau siap sedia menerima firman-Nya, mengikuti caranya. Odo tong nanyodol honi sahalak teolog reformator gereja ala tongon di bulan Oktober hita 31 Oktober 1517 seorang tokoh reformator bernama Dr. Martin Luther sada semboyan na pinaruar ni ibana back to the Bible harus ikomulak tu hatani debata songo dia penama saon akka di tonga-tonga ni parnguluanon mari back to the Bible kembali kepada Alkitab. Apa kata firman Tuhan, itulah yang kita ikuti di dalam kehidupan ini. Dan ciri-ciri orang percaya, dia senantiasa siap sedia menerima firman, menuntun hidupnya. Napa duahon, identifikasi ni sahala na marsihoho marhapor siaon ima, sabar jala tugu paimahon alus ni debata. Sabar dan teguh menanti jawaban Tuhan. Di ayat tulu di do ay taringot tutiki sogo dope pangukaponi jala hapogan mariahi ujung jaladang margabus tung surape lumeba say pay may mamay ay say narodo sugot dang tagamon tertading. Jadi on martudu-tudu tungulu na marsigat tung tu partikian ni debata. Jadi bersandar pada timingnya Tuhan, pada waktunya Tuhan. Maka ketika disebutkan indah pada waktunya, waktunya Tuhan. Supaya jangan ada orang dari kita menuntut katanya indah pada waktunya. Kapan indahnya Tuhan? Bukan waktumu, waktunya Tuhan.
Karena waktu tidak berada di bawah kekuasaan manusia, melainkan di bawah kekuasaan Allah atau Tuhan. Allah ni ido halak na marsi hohot marha porseaon. Ibana marsi gatung tu partikian ni debata. Dia bersandar pada timingnya Tuhan. Atong molo bersandar tu timingnya Tuhan atau waktunya Tuhan, amanginang dalam pergumulan ini, walau terlihat masih gelap, tambahkanlah kesabaranmu. Tambahkanlah pengharapanmu. Karena kita menantikan waktu Tuhan, bukan waktu kita. Alan idok sabar menunggu dengan keteguhan sampai itu terwujud. Apapun doamu, permintaanmu, sabar dengan teguh menunggu sampai itu terwujud. Tambahkan kesabaranmu, tambahkan pengharapan. Ketika jalan tidak lurus dan mulus, sahira nagulak dope di julut tasudi, ngamar tangyangi hita, ngasaita pangido tutuhani, jalan ngata paburju ngolutta alai holum dope taida di jolo. Seorang pengkhotbah Ayub Yahya berkata begini, kemungkinan ada 3 hal. Kalau di dalam hidupmu persoalan ini sepertinya membuatnya gelap, seperti tidak ada titik terang dalam persoalanmu, kemungkinannya ada 3. Yang pertama, mungkin kenyataan itu mendidikmu supaya kau lebih sabar. Sabar menunggu saatnya Tuhan. Karena saya sebut tadi waktunya manusia dengan waktu Tuhan itu berbeda. Oleh karena itu kalau masih gelap di depan, sabarlah. Jangan menambah persoalan, memperparah persoalanmu hanya karena ketidaksabaranmu. Kemungkinan yang kedua, Ayub Yahya bilang begini, mungkin kita tidak peka menangkap pertolongan Tuhan. Jadi kalau kelihatannya Tuhan kayaknya diam aja nih, gak menjawab doa-doaku, kemungkinan kita salah menangkap pertolongan Tuhan. Ngayahu cerita honon, barita ni sahalak amana burju, bajir hutani ibana, desanya, 3 kali datang tim SAR menolong, dia nggak mau, dia maunya Tuhan yang datang. Dia bilang, nggak usah, nanti Tuhan menolongku kok di sini katanya. Singkat cerita kan mati doi mana, ketika dia mati, ada waktu dia komplain ke Tuhan, Tuhan, kok aku nggak diselamatkan, kok aku mati dibiarin di tengah banjir. Lalu Tuhan jawab, oh damang, tuluhel ya roh tuho, dangoloho rohu urupi. Jangan-jangan saat ini kita melihat kok semuanya masih terlihat gelap. Karena kita kurang peka menangkap caranya Tuhan menolong kehidupan kita. Atau kemungkinan yang ketiga, moloholum dope dijolo, ngasih tatangyakon, dan adong solusi, kita perlu evaluasi diri. Mengevaluasi diri perlu. Molo sahira so meralu sakatang yang tai, perlu juga kita mengevaluasi diri. Pernah ada seorang pemuda datang ke pendeta, dia udah umur 35 tahun belum menikah. Dia minta saran sama pendeta gimana cara mendapatkan jodoh. Pak pendeta tolong kasih saran lah sama saya supaya saya cepat dapat jodoh katanya. Lalu si pendeta ini, oh boleh. Caranya gampang kata pendeta, kau lakukan aja 2B. Apa itu Pak pendeta kata si pemuda? B yang pertama ya berdoa. Oh berdoa, itu mah udah sering kata si pemuda ini. Bahkan orang tuaku terus mendoakanku. Doa makan pun nanti doa yang didoakan jodoh. Jadi sampai lupa mau mendoakan makanan, Tuhan leo masih rokat nitod di janakon. Tapi ngeneng mangan nama. Ima Allah nih semangat nih nato rasana. Molo pertanyaan omaku, molo warisan, molo isuru paditai, adok si tanya konon, itu rangka tanga do maku, madok rokapnya kaya nakon, itu rinna do inna. Ngehula honi yang kona martangi yang kata si pemuda. Baguslah kata pendeta. Berarti kau B yang kedua gimana katanya? B kedua apa Pak pendeta? Berusaha. Oh ini juga sudah. Semua udah ku cari-cari, ku jalani. Orang kenalin aku, ya mau berkenalan dengan dia. Bahkan sering aku pindah-pindah gereja kebaktian cari-cari jodoh. Enggak dapat-dapat juga. Dungiro padita yang berpikir, batu itu inaruhama. Ngamar tangi yang nggak berusaha. Ayah adoro syaratmu, syarat nih calonmu inna padita. Apa syaratnya?
Nah pemuda jawab, sederhana aja Pak Pendeta. Nah, ya apa sederhana? Yang penting dia cantik, berpendidikan, kaya, pengertian, punya sense of humor. Ropa dia teh sederhana teh hina. Ngisi sudi sederhana. Dungi berpikir Pak Dite satokin dia lusim. Oh kalau begitu kau perlu B yang ketiga. Apa itu Pak Pendeta? Kata si pemuda. Bercermin. Mengevaluasi diri perlu. Jangan-jangan kita berpikirnya terlalu jauh. Jadi mari mengevaluasi diri ketika semua masih terlihat gelap. Sahirana somaralus akatang yang tadoh panggil dua tai. Itu perlu mengevaluasi diri. Idok sabar dan teguh dalam kebenaran Tuhan. Menanti jawabannya. Sabar menanti. Adong do ruas da sabar menanti guarna kan? Adong do kan? Sektor di do na karena ada orang salah. Sabar menanti. Maaf ya yang bernama sabar menanti. Memang husura isos sabar menanti dosa. Sabar menanti dan teguh dalam kebenaran Tuhan. Mau ledok sabar menanti dalam kebenaran Tuhan. Apapun goncangan di depan, kita nggak takut, artinya jadi berhenti melakukan kebenaran. Songo dia pe borak nisi taonon, naso jadi mangotapi hita, laho mangulahon nasitong hasitongan ni Tuhan debata. Itu sama halnya dengan cerita seorang petani kentang. Dia baru panen kentang, dia masukin tuh ke dalam mobil bak, dimasukkan ke mobil bak, mau dibawa ke pasar, mau dijual. Lalu ada orang bilang begini, kok nggak dipisahin kentang yang besar dan kentang yang kecil supaya lebih gampang dijual? Lalu petani kentang itu jawab, ini mobil akan melalui jalanan yang treknya itu naik turun dan tidak rata. Nanti ketika mobil ini berjalan di jalan yang tidak rata, itu otomatis itu kentang yang kecil-kecil itu turun ke bawah. Kentang yang besarnya nanti muncul ke permukaan. Nah sama dengan itu, melakukan atau hidup dalam kebenaran Tuhan ini, tidak usah peduli dengan goncangan apapun, dan pakailah goncangan itu untuk mengangkatmu ke permukaan karena kau teguh dalam kebenaran. Maka sabar menanti, teguh dalam kebenaran Tuhan itu merupakan tanda bahwa seseorang itu hidup percaya. Namarsi hohot ibana di haporseon. Napatuluhon omana parpudi. Akahalak natardok marsihohot di bagasan haporseon, ima halak na mangulu di bagasan haserepon. Dia hidup dengan rendah hati. Di ayat keempat itu ditegur oleh Allah. Orang Kasdim ditegur. Jadi karena kesombongan dan mereka membusungkan dada karena kemenangan Kasdim melawan Israel Selatan atau Yehuda. Jadi ini nomor 3 ini soal bersandar pada kuasa Tuhan. Jadi kalau kita mampu melakukan satu kebaikan, kita harus bersandar dan mengandalkan kuasa Tuhan. Molo perang di perjanjian lama, perang satu bangsa dengan bangsa lain, kalau bangsa ini kalah, bukan hanya bangsa itu yang kalah, itu dianggap dewanya atau Tuhannya lemah. Nah ini Israel Selatan kalah oleh Kasdim. Kasdim merasa Tuhannya Israel ini udah kalah, lemah, nggak ada apa-apa. Mereka membusungkan dada. Tuhan nanti marah dengan Kasdim, Babel nanti akan dihancurkan, dihukum. Alani ido ngulu si songoni dang hataridaan ni halak namar si hohot di haporsionnai. Ala kahalak namar si hohot di haporsionna sai mangulu doi di bagasan serep niroha. Di bagasan serep niroha. Aka amang inang khususnya generasi muda, kalau kita dengar-dengar kisah bagaimana dulu perjuangan jemaat yang ada di gereja Cimanggis ini berusaha untuk membangun gedung gereja semegah ini, itu penuh dengan perjuangan. Baik bapak, ibu, mereka turun ke bawah, mereka ikut menyusun batu, mereka mengangkat-angkat semen coran,
berganti-gantian dari satu sektor ke sektor lain. Itu penuh dengan usaha dan perjuangan. Alai tung songoni penueng natabuluson, sutung adok kita nama dabu, tungulu nama dok, ai au na julu nama bangun gereja Cimanggisi, au soalannya au dang arongi Cimanggisi. Hati-hati jatuh ke membusungkan dada, ke kesombongan. Tiang nejulu ini langgatani au do mabainin. Hola so cocok iba na tupad ditai, pidda gereja nama bonokku nama tiang ina, buam mana saya. Alay do ibana do nama ini menganggap dia amang inang. Kalaupun ada satu perbuatan baik yang kita lakukan, mari mengatakan ini ku terima berasal dari Tuhan. Tuhan memakaiku. Nai pakai debata do hamu naujui. Bui dilehok kamu gogomuna, materimuna, idemuna, pikiramuna, pajongjokon bagas coroon. Asadang adong behalak molosoi di punguani ya udang mangulu punguani daong be. Alai alani debata do, ale au dipakai debata gabe alatna patupahon akan adenggan di tonga-tonga ni parsaurani, di tonga-tonga ni punguani. Ido hataridaan ni ngulu ni halak namar si hohot di bagasan haporsea. Molonakaning jamiton hubuk kamar hite edde ni sahalak paropuan anis gea, lau manutup pe hupijam majos ada lagu ni paropuan, ya di populerhon buru ni amang tobingan Joy Tobing di populer hon ibana dionale tagati sautik lirikna idok ibana songonon. Dan bila aku berdiri tegar sampai hari ini bukan karena kuat dan hebatku, semua karena apa? Karena apa kata si Joy? Karena benar lupa doamu? Karena tagatima, karena Tuhan. Aku dapat berdiri tegar sampai saat ini bukan karena kuatku, bukan karena hebatku, tapi itu karena Tuhan. Dia pakai diriku untuk berdiri tegar. Terima kasih Tuhan. Alani di hamu akamana minanami. Naing mahita di horong nia kapartigor. Na mangulu alani parsi hohoton na marhapor seaon. Atau ngakahalak namar si hoho di hapor seaon. Dia siaga terhadap firman Tuhan. Dia juga sabar dan teguh menantikan jawaban Tuhan. Dia senantiasa hidup dengan rendah hati. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami todopa muali Tuhan ala nunga saor hatami di parpunguan nami di minggu sadarion. Tuhan hatam napai ngotok kami asa totong marsi hohot hami di bagasan hapor seaon. Songo dia peaka nahubulus hami balganya ka pergumulan si taonon naing matutusude hamion gabiak kahalak partigor na marsi hohot di bagasan hapor seaon. Atong Tuhan nami urupi hami asa totong manatap-natap mangarade hami majalo hatam na manguluhon sude lakkanami. Jala totong sabar huhu togu hami paimahon partikiamu, paimahon alus nasyako hobartu partikian nabi nuhulmu. Jala ajari hami asal marhase repon niroha hami laho madalani ngulunami. Molo tung adong peakana denggan nahupatu pahami. Mau lihat ma Tuhan aisyako do haroroan nii napinakem do hami gabe alatmu pasauton akan adenggani di tanoon. Atong Tuhan nami marhite todim todi perbadia urupi mahami laho pasauton hatamon. Tuhan hodiho kami masudi ruas ni huriam mulai siada dana name me sahat tuaka nama tua homa nama ngaramoti nama jagai ngulu ni nasida ganup marsada-sada pada usian ragam ni akaparmaraan akan di bagasan parsahiton apehom matangamu na labohito pamatang ni nasida asa anggia tanggal nasa panahit sian pamatangna akan di bagasan hasusaan parukilon alanya kaulaon ekonomi keluarga asima roham Tuhan urupi nasida mabuat solusi na denggan dia ka persoalan pergumulan na niadopan ni nasida
Tuaka ruas ni huriam na di bagasan arsak dohot habot ni roha, di parmoding ni akan hinaholongan ni roha ni nasida, asiro ham tangihon majou-jou dohot anggu-hanggu ni nasida, apuli maroha ni salhu na akan na di bagasan arsak dohot habot ni roha. Akka na makirim Tuhan akka silas ni roha, dohot nong madailas ni roha di bagasan samingguon, imali Tuhan marhite pertambahan ni umur, pasu-pasu maka ruas ni huriam na marulang tahun samingguon, asa ingot na sida Tuhan maka molatehon salhu na denggan ni basam, di tonga-tonga ni ngulu ni nasida. Laos songonido akan na makirim akalas ni roha, di anak dohot boru ni huriam na naing marhasohotan tu akatikin na naing ro, pasu-pasu ma nasida na dua calon pengantin, marharadeon nasida Tuhan laho majalo pasu-pasu pardongas saripeo ditikina. Doho sude pangaradeon ni nasida nang dua belah pihak keluarga di ruas ni huriam. Tuhan debata di bagasan samingguon, tong dodang huboto hami, manang naung maralus anon akka tangyang nami, manang naikon pasautomu pangiduan nami di bagasan saminggon, alay nunga di paingot hatami hami, ikon hot hami marhapor siyaw tuho, laho pahimahon partikian nong binuhulmu, pasauton akka pangiduan nami di tonga-tonga ningulu nami. Atong Tuhan nami urasi mahami siya dosa nami, asalam talup hami o gabi habauran di pasu-pasum, holan marhite Yesus Kristus, tangihon ma, tangiang namion. Amin. Marede hita laos tisom mata pasahat pelean napa duahon. Yesus datang aku si
martangya kom mapeliata martangi yang mahita. Ale de bata ama nami nadi banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mau liutus. Hupasahat tami masian nani lehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite dim, asalamu tadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salut. Thank you.